Cek, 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 satu. Tapasonak maruhata martagyang ahuhum maita. Amin. Tapuji tuata maredde maita. Hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni to di porbadia, na tumo palangit do tanoon, amen. Marulupulup tu debata ama ho ale sadok tanoon, edeu kamu maha muliau ni goarna, marmulia baik kamu puji-pujianna, dok kamu ma madok debata.
tung nasokal do aka pabahenammu, binain ni hinatibul ni gogom, ikon marsobba tuho aka musum, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale tuade bata suruh mato di porbadia tu rohanami. Asa tarapul situ tu rohanami marhite-hite haheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gadda haporseon nami, marhite-hite pakirimon na mangulu. Asa toktong huingot tami, na hehedo hami muse sian namate, songo Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namatei. Amen. Dios irohana sitaonon, Jesus Kristus nongaki. Dilehon gogoni pertandingan, ia pulih rohaki. Tuhan Yesus, udah kakuku, aku pasti rohaku, haleluya. Dihanguluan nangumatian, say di lingkungan dihasiroha awaringanan, haleluya. Tangyo kamu ma patik ni debata di bagasa minggon, imanatar surat di sada Tesalonik bidu 5 ayat 10. Songonom madidok, toktong mahamu marlas niroha, isima sahatna, atong rap mangidogogo mahita tutua debata lau mangulahon nahobar tu patik nai. Ali tuha debata sai pargugo imahami, mangulahon nahobar tu patik mi. Amin. Tuhan jojodo marsado ganti, walana salah pamahe ganti, mataku nahanang paru lagi jorang mahal. Aku liki pedu pasone, memanjut rohani dong aku pikiran tanah urung ture jorang mahal. Tatopo tima dosa tanagodangi tuadu pani debata martangi yang mahita. Ale tua debata amanami para siroha na sumurung na pungudo hami di jolom martangi yang tuho.
Dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham na gudangido. Saya si maroham mida sadok bangso nami, se sama sude dosa nami saluhutna. Saya sungguli marohanami, asamuba roha doho pangalaho nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si panguluhami. Amen baga-baga ni debata, taringo tu hasesan ni dosata. Songonodo pakaholongi debata di portibion, pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan na sa leleng ni leleng na di ibana. Hasangapo ma di debata na di gijang. Amen. Tangyo kamuma epistel di minggu tasadarion ima sian sada kronika bidu 10 mamuka sian ayat 20 walu sahat 70 sonom madidok. Hamu ale aka marga ni aka bangso sai leo kamu matu Jahoba leo kamu matu tu Jahoba hamuliaon dohot hagogoon. Leo kamu ma di Jahoba hamuliaon ni goarna. Buak kamu masih lehon-lehon. Dungi ro mahamu tu adopan di bohina. Marsobba mahamu tu Jahoba marpahean na marhaduhoan. Rayom ma maradopon ibana ale isi ni sadok tanoon. Hot maatong portibion dang tagamon humordit. Ikon marlas niro hama atong akalangit, jala marulupolup tanoon, jala pabua-bua hamuma di tonga-tonga ni akaparbegu, Jahoba do raja. Marhasak-hasak ma lautiro di isina, marulupolup maladangi ro di nasa na di sini. Marulupolup ma di si sude akahau di tobak, diadopan ni Jahoba, ay nungaro ibana laho manguhum tanoon. Madok moliate mahamu di Jahoba, ay nabasa do ibana, ay ro di saleleng ni leleng na do asi ni rohanai. Jala dok hamuma, tupahi ma hami ale de batani hatuon nami, jala papungu, jala palua hami sian akka bangso parbegu, asa hupuji hami goarmu na badiai, jala martanggulhon puji-pujian mi hami. Pinuji ma Jahoba de batani Israel, sian na saingan saha ro di saleleng ni lelengna. Jala rimbang soi madok. Amen. Jala puji-pujian di Jahoba. Di sima sahatna. Martua ma akan atumangion hata ni debata. Jala nau peoksa. Amen. Tuhan Yesus, Raja di Sudena,
Ta tidak ko maha porsiaw tay, songon na hina tidak ko nidongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siya tot di porbadia, adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di pangumuman ni Silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanotoru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani. Di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditodi porbadia, jalarong sada huria nabadia, huria hatopan nialak Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia tai nama dok, mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate, dohot dia nguluan na sora sudah. Amin. Kor ama reformanda.
Shalom. Horas Madihita Salutna Amanginang. Kami akan membacakan beberapa poin dari Warta Jemaat kita untuk minggu ini. Yang pertama, nama minggu Jubilate. Marulup-ulup tu debata ma ale sandok tanaon. Dengan topik Las rohaku jala marulup-ulup suaraku. Hatiku bersukacita dan jiwaku bersorak-sorai. Persembahan minggu. Pada hari ini Minggu 26 April 2026 di setiap ibadah kita akan mengumpulkan persembahan dalam 2 amplop ke depan altar. 1 amplop untuk huria pembangunan dan kantor pusat, dan 1 amplop khusus untuk mendukung dana resort, yaitu HKBP Resort Bandung Tengah. Minggu depan, 3 Mei 2026, kita akan mengumpulkan persembahan dalam 2 amplop juga, 1 amplop untuk huria pembangunan dan kantor pusat, dan 1 amplop khusus untuk persembahan bulanan. Nomor 5, penahbisan Sintua. Pada hari ini, Minggu 26 April 2026 di ibadah pukul 10 saat ini, akan dilaksanakan penahbisan Sintua bagi calon Sintua yang selama ini telah mengikuti pembelajaran, pembinaan dan pelayanan di Gereja HKBP Bandung Reformanda. Calon Sintua yang akan ditahbiskan menjadi Sintua adalah yang pertama, calon Sintua Hilman Fernandus Pardede dari sektor RAAP. Yang kedua, calon Sintua Tonggo Oradoa Hutauruk dari sektor Mabansel Tim. Dan yang ketiga, calon Sintua Raja Hotmatua Anwar Marbun dari sektor Sarijadi. Berikutnya berita Dewan Diakonia, Seksi Diakoni Sosial Donor Darah. Kami mengingatkan Amanginang pada hari Minggu nanti 10 Mei 2026 bertempat di basement gereja. Seksi Diakoni Sosial HKBP Bandung Reformanda bekerja sama dengan PMI Kota Bandung akan melaksanakan donor darah. Bagi jemaat yang memenuhi persyaratan sebagai pendonor dapat mengikuti kegiatan tersebut dan supaya bisa mempersiapkan diri. Berikutnya jadwal pertanggihan sektor untuk 2 minggu ke depan. Yang pertama pada hari Jumat 8 Mei 2026 pertanggihan di sektor Mabasel Tim dengan tuan rumah keluarga J. Sitompul Boru Sianturi dan keluarga H. Simorangkir Boru Tapu Bolon bertempat di gereja. Pada hari yang sama, 8 Mei hari Jumat, sektor Pajajaran dengan tuan rumah Tua Nyonya Mel Tobing Boru Sipahutar bertempat juga di gereja. Dan pada hari yang sama juga sektor Cipaganti dengan tuan rumah keluarga Situa P. Pangaribuan Boru Sinaga dan bertempat juga di gereja. Kemudian hari Sabtu 9 Mei 2026 pertanggihan sektor Dago keluarga A. Simanjuntak Boru Manik sebagai tuan rumah bertempat di Jalan Cisitu Indah 4 nomor 35 Kafling B RT 4 RW 4. Kemudian sektor Dago keluarga Sintua Nyonya T. Pangaribuan Boru Aruan bertempat di gereja. Berita berikutnya adalah kami mengingatkan untuk renungan harian untuk paduan suara PSW Root untuk mempersiapkan diri untuk rekaman lagu-lagu untuk renungan. Yang berikutnya ucapan
selamat ulang tahun. Para lado dan jemaat HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun pada tanggal 20 sampai 26 April 2026. Di database gereja ada 20 orang yang berulang tahun. Jikalau ada dari antara 20 orang yang hadir di ibadah kali ini, kami mohon dengan hormat untuk berdiri. Ada lagi? Enggak ada. Amang pendeta Saud Sirah itu suruh berdiri. Ya. Tetap berdiri Amang Inang, hadiah dari gereja kita. Firman Tuhan bagi yang berulang tahun tertulis di 1 Korintus 1 ayat 5 sampai ke 6. Sebab di dalam Dia kamu telah menjadi kaya dalam segala hal, dalam segala macam perkataan dan segala macam pengetahuan, sesuai dengan kesaksian tentang Kristus yang telah diteguhkan di antara kamu. Ainong gabe mamora dohamu di bagasan ibana di saluhut nai, di sandok hatai, nang disude pangutusion, ainang di pahotdo di hamu pandinangion na taringo tu Kristusi. Selamat ulang tahun Amang Inang, semoga panjang umur, sehat dan diberkati Tuhan. Silakan duduk kembali. Yang terakhir berita keuangan. Dalam minggu ini gereja menerima total penerimaan adalah 22.882.363 rupiah dengan 10 ringgit Malaysia. Yang terdiri dari untuk huria 6.748.623 rupiah, untuk sentralisasi 9.332.434 rupiah, untuk pembangunan 998.306 rupiah, dan transistori 5.803.000 rupiah. Untuk keuangan di penerimaan pembangunan rumah dinas pendeta fungsional secara lengkap, Amang dan Inang bisa membacanya di Warta Jemaat versi PDF yang dikirimkan Sintua Sektor ke jemaat masing-masing, atau juga bisa melihatnya di papan majalah dinding gereja kita, nama-nama yang sudah memberikan dan jumlah yang menerima. Untuk secara kesimpulannya, total penerimaan, potensi dari penerimaan yang sudah memberikan adalah 318.475.000 rupiah dengan realisasi sebesar 251.325.000 rupiah, dan secara presentasi itu masih sekitar 38,98%. Kami menghimbau agar jemaat bisa ikut ambil bagian dalam pembangunan rumah dinas pendeta fungsional tersebut. Demikian Amang Inang, warta jemaat yang bisa kami sampaikan. Jikalau ada tulisan yang salah ataupun angka yang salah, kami bersedia untuk meralatnya. Silakan menghubungi Bendahara Huria atau Sekretaris Huria di kantor gereja. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati.
Orede maita. Martang yang maita. Damai di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti jala mangarajai. Roha nang pikiran muna beganup marsada-sada. Mangasahon Kristus Yesus tuhatai. Amin. Dia mamang do tinang nang sudena hita na hinaholongan di bagasan kuar ni tuhata Yesus Kristus. Tajaloma bartanauli di minggu tasadarion di bagasan tikyon uhut makalason ima di siatonga-tongani ruas ni huriata nama jalo tohonan hasit tuaon ima dong tulu halak hatan dibata di hita ima sian uloni apostel bidu 2 ayat 22 rodi 1 ayat 20 lalu marhite topik las rohaku jala marulupulup soraku. Hatiku bersuka cita dan jiwaku bersorak sorai. Sokonom madok hatan di bata di hita. Hamu akalak Israel tangihon hamu mahataon di patadapon de batado tuhamu Jesus nasian Nasareti. Hinorhon ni hagogoon halongangan dohot tadda akka napinatupa ni debata di tonga-tonga muna songonaung binoto munay marite siya tangan ni na somarpatiki digatukon jala dipusa hamui bana dong dipasahat debata siya tahina nahoti dohot sian pamotuan na hian. Ibana do dipahehe de bata dungi di har-hari bernit ni hamatean. Aida dana hatiopan hamateani ibana. Ai marhahonaan tu ibana do padok ni si Daud. Toktong do huida tuhaki di jolokku, ai di siamukku do ibana, asa unang humordit au. Alanilas do rohaku jala marolopolop suaraku, dagikku pe maradia do huhut makirim, ai dang pasobommu diriku di Banuatoru jaladang luasommu nabadiami marnida habusuhon. Nung adi pabotohon ho tuau akadalan hanguluan. Gohammu doau halalas ni roha di adupanmi. Ima sahat ni hatani debata dihita di minggu sadarion. Di amamang do tinang dot sudena nang naposobulung na hinaholongan di bagasan kuar ni tuhata Yesus Kristus. Salah satu sifat manusia adalah dia bisa mengalami perubahan. Nang pe perubahan non boido dua godang nate. Lemburju manang
lem jukat, dengi, lem denggan manang, lam roa, siapa lebulus nin rohana dengi, akan roa, alepos do roha, dangadong nai sosongonia te, iko na perjulu nakid do te, amin, basongan na nenget amin na, may marpikiri haroa. Alina pasti amang do tinang perubahan itu, perubahan seseorang itu, seperti pengalaman Petrus narong di bagasan trupuko na kamang do tinang. Tentu harus memiliki dasar dan pundasi yang sangat jelas. Maka ketika berubah di bagasan kehidupan dot ngoluna, yang tetap konsisten, yang tetap setia, tentu manang dia pertaruhannya tidak akan lagi berubah. Karena dia sudah meyakini apa perubahan dalam hidupnya dan dirinya itu adalah sesuatu yang benar. Sudah pada rel, sudah pada arah yang jelas, naubar tulomo ni rohani dia bata. Nangpe diintimidasi bana, nangpe dicoba dipengaruhi bana, nangpe dicoba berupaya digoyang ibana marhite ragamnya kepikiran dot ide. Ketika dasar perubahannya itu jelas, maka kemudian dia tidak akan tawar-tawar untuk itu. Dia akan tetap setia, dia akan tetap konsisten walau apapun taruhannya, walaupun sangat mahal taruhanna akamang do tinang. Jalaido Jepang tarida di pribadi daripada seorang Simon Petrus. Yang awalnya adalah seseorang yang takut, seseorang yang ragu, seseorang yang pernah sok menjadi pahlawan ibana. Molo nasida eko mabiar do, molo nasida eko marikati do, alai mulau. Dang ninna, bahkan guluna siap dia persembahkan. Alai holan ditakup Yesus, dungia dong perempuan, pitor gabe. Mulai magoyang ate, mulai memunggil. Marhite mandokon ngatu lu tahun rap, ale dengan gampangnya dia menyangkal, dengan gampangnya dia mengatakan, dak kuboto ahana ni maksud mi, dak kutadai ninna. Begitu mudahnya sebuah perubahan. Tetapi itu pada waktu Yesus sebelum menderita, sebelum mati, sebelum Iwana bangkit. Tetapi sesudah bangkit kita menemukan ada sosok Simon Petrus yang berubah drastis di bagasan kehidupan dot ngulun di mana, tanpa keraguan-raguan lagi, tetapi dengan komitmen iman, dengan semangat iman di bagasan nguluna. Apapun tidak bisa mengintimidasi imannya, apapun ancaman, sehebat apapun ancaman yang terjadi di ngulun di mana, nang di hidup di mana, baik di penjara dan sebagainya, tidak lagi berhasil untuk mengubah keyakinan haporsiaon daripada seorang Simon Petrus, karena dia sudah mengenal dengan baik Isedo Jesusi. Karena dia sudah melihat dengan jelas dengan mata kepala sendiri marhite naung ditaluhon hamatean dan Yesus sudah bangkit. Maka kemudian dia memiliki komitmen yang teguh bahwa Yesus itu adalah benar-benar Tuhan dan tidak ada duanya. Dan ibana rade bahkan memberikan hidupna nguluna, bahkan dia rela mati ketika dia sudah mengetahui dan mengenal dengan baik di tonga-tongani kehidupan daripada seorang Simon Petrus sendiri. Amang do tinang godang do aka ancaman, godang do aka upaya-upaya hati haina mencoba untuk meragukan tentang Kristus sebagai Tuhan yang terjadi pada waktu itu, bahkan akan terus terjadi hingga nantinya dan di masa yang akan datang kamang do tinang. Tapi reng majo molo tajaha di ayat yang sebelum namang do tinang. Dot napo sebulung aharo tehe di dok nasida. Ujudung roto di barbadia dungi mereka berbahasa Sileban akamang do tinang, berbagai-bagai bahasa pada waktu itu, meski berbagai-bagai sian latar belakang bangsa dan bahasa, mereka saling memahami dan saling mengerti. Ali dok mana sidana, tongon sedang mabuk
nina dangi. Ayo dah. Ayo molonga suguro ha. Saya berupaya dolaho. Mga lului hahurangan dengi. Saya dietong deui nina rohana sida adalah jalan untuk menyudutkan dan kemudian ketika disebut amang do tinang ketika mabuk. Berarti amang do tinang nabo sebulung. Dia porsai hamu do hatana mabuk teh. Bolonga mabuk. Ai dongi do honot tama. Ai asal nadi dipadok doin na deh. Ale lo sadong museng dohia madok songon itu hami. Ai tiki mabugi do amang tabu. Dongi koreko masuriaka. RHS ade. Manang rahasia. Itu teh. Itu. Ale molo akai na esot daung ade. Lapatan na mana tahu pas mabuk amat tay mulak. Dongi korek museng sudi rahasia na. Nomor sedia pin ni ada orang teh. ATM na dengi. Asebui transfer rodot akan asing. Ale songoni makamang do tinang upaya-upaya yang dilakukan untuk menjatuhkan kekristenan pada waktu itu para pengikut Kristus ketika disebut mabuk. Tentu ketika mabuk berarti ketidaksadaran. Tentu akan sangat sulit dipercayai kamang do tinang. Nah paduahon itu adalah merupakan langkah menyurutkan bagaimana supaya para murid dalam pada waktu itu menghentikan pemberitaan Injil menyangkut tentang Kristus yang adalah Tuhan yang sudah bangkit dan menjadi juru selamat. Abang do tinang, kadangkala orang melihat karya Allah tetapi tidak mengerti. Kadangkala orang menyaksikan berbagai mujizat di dalam hidupnya tetapi justru salah menafsirkan alahobartu selerana, kemauanna, keinginanna nah terjadi. Karena apa? Karena seperti yang diperlihatkan akan atoropi yang membenci kekristenan. Apakah yaitu ima sahid nakamang dutinang, kebutaan secara rohani. Dungi dang mampu nasida mamereng nasitongi sitong jalan asalai salah. Tetapi justru bagaimana mereka mencoba untuk menghabisi dan kemudian bagaimana supaya orang-orang tidak percaya kepada apa yang disampaikan oleh para murid pada waktu itu ketika dengan animo dan semangatnya luar biasa. Marhite todi parbadia mengurupi nasida. Lahuma baritahon tarigotu Yesus bahkan mereka siap mati untuk itu akamang do tinang. On mataida rodisa di bagasan tikion bohado tantangan na diadupi oleh akal na porsia di tonga-tonga ni kehidupan dot ngoluna kamang do tinang. Ale taingot ma todi parbadia tidak akan pernah membiarkan kita menjadi anak-anak yatim piatu. Tetapi selalu ada dan bersama dengan orang-orang yang percaya. Sehingga kita tidak perlu khawatir dan takut di tengah-tengah situasi dot kondisi na songo dia pe boratna dot songo dia pe maul na nata adopi akamang do tinang. Jala ber kamu mah parbue ni kesaksian seorang Petrus di tengah-tengah kehidupan dohot ngulu ni bana. Ayat 14 amang do tinang di dok nakin disi bahwa dia menyampaikannya dengan suara nyaring. Tidak dengan penuh kebencian, tidak dengan penuh kemarahan, nangpe nunga didok, hamudo nama muni bana. Kalian yang menolak itu, kalianlah yang telah membunuh dia. Petrus menyampaikan itu di tengah-tengah situasi nasongonia kamang do tinang. Petrus menjelaskan pokok iman yang sesungguhnya. Bukan dengan kebencian dan dengan kemarahan, tetapi dengan suara nyaring jala menyatakan yang benar itu benar, termasuk di bagasan adalah tentang isedo Yesusi. Jala buasa pola ikon dipersilakon ibana, pola ikon mati ibana. Jala itu nakin sian marhite ayat 20 opati nakin akamang do tinang ketika disebutkan dengan suara nyaring. Maka kemudian diingatkan tentang bahwa Petrus mengatakan Yesus mati disalibkan karena dosa manusia dan juga sesuai dengan rencana Allah. Dan Petrus menjelaskan kematian Yesus bukanlah merupakan bentuk kegagalan di debata atau bukti penolakan Allah atas diri Kristus. Seperti pandangan yang populer di kalangan bangsa Yahudi pada waktu itu. Baik doi debatado namanguhum Yesus nina akahlak Yahudi hati hai.
Alai didok nakin nasian ayat 24 yaitu menurut maksud dan rencana Allah supaya kita diselamatkan. Alani bohado hita di bagasan kehidupan dot ngelutak kamang dot tinang meskipun dalam situasi pada waktu itu dengan kondisi yang mencekam, dengan kondisi yang mencoba diintimidasi, yang mencoba untuk menghabisi mereka kamang dot tinang bahkan dengan penuh ancaman. Tetapi seorang Petrus tampil dan menyampaikan kebenaran yang sesungguhnya. Ketika dengan cara yang benar, sebuah maksud yang benar amang dotinang akan bisa sampai dan diterima ketika dengan cara yang benar. Tetapi sebaliknya ketika dengan cara yang tidak benar, apalagi mau sugari uju songon si Petrus adorang so hehe Yesus dengi, yang kita tahu adalah sifatnya temperamental dengi. Au sugari songoni na terjadi amang dotinang baru teh hira-hira. Ulun pitur tadi ko nate. Tetapi justru sebaliknya itu yang diperlihatkan bagaimana seorang Simon Petrus di bagasan kehidupan Daud nguluna. Karena apa? Karena bagi Yesus kematian bukanlah tujuan akhir, namun hanya merupakan tempat persinggahan sementara untuk boleh menaklukkan dan menghancurkan dan kemudian akhirnya sampai kepada kemenangan Ido Nataida di bagasan Trupukon. Kalau pikir kamang do tinang tarlungubi, kadong aku parhalado, dohot madongan parhalu nang macalo tohona nate. Saya pikir apa yang dilakukan oleh Simon Petrus ini bisa menjadi sebuah pembelajaran yang berharga sangat kepada kita. Songo dia pe upaya intimidasi, songo dia pe upaya tekanan, songo dia pe tetapi dia tetap tenang dan dia tetap fokusnya adalah memberitakan tentang Kristus. Dia tidak terpengaruh walau sedikit pun dengan ancaman, dengan intimidasi yang mereka alami pada waktu itu. Alani, abu masa do, ala yakit do iba, ruas ni hakabibi reformanda burju-burju do sudia teh. Amin. Buah amang naning tabal huna tulu ida teh. Burju-burju do, ruas ta. Ay ni naroh hakku pe. Na so tunggai mabir kamu, mandok na burju so tunggai sudah naroh kamu ade. Ay daung. Tetapi kita mengatakan di dalamnya adalah bagaimana pelayan seperti Simon Petrus bisa menjadi keteladanan dan model bagi kita dalam melayani, termasuk dengan berbagai respon yang pasti bisa saja tidak pas menurut rohani ruas ni huria. Ay molo ada ngotik tortudia teh arah na teh. Molo rong na hurang ngotik pi tortudia do arah na teh. Ada bihado. Arte. Dangarung ate, ay memang ruas na burju do sude. Pamuliate batu hatta. Ay biasa na pitor laro ta, na bahano parhale do turne de. Ola na dong otik ngingin na nunga pitor. Badaho suara itu nging ate. Ay na bahano torin na kan. Nah, ale bahano kita menyikapi sama seperti kebijaksanaan yang dimiliki oleh Simon Petrus yang telah disongkopi Tod di Parbadia di bagasan kehidupan dan dia tidak terpengaruh dengan kondisi dan situasi apapun akamang dotinang. Nah ini menjadi sebuah pembelajaran juga bagaimana dalam kehidupan kita melakukan hal yang sama di antara hidup kita satu dengan yang lain akamang dotinang. Lihatlah dalam kehidupan juga seorang Simon Petrus adorang somate Yesus dot hehibana. Bahwa dalam mengikut Yesus dia hanya berpikir untuk dirinya sendiri akamang dotinang. Dia berpikir untuk kepentingannya. Rasa amannya, dungi penghormatan na jinalona, penghargaan na di jalona, buasa ala lautusan, dungi ditada ay sisiani Yesus di patut dormat, arga, dungi diboto ay sisiani Yesus di, maka kemudian bagaimana mereka mendapat hak privilege yang khusus di dok rohana sida, termasuknya di dalamnya adalah Simon Petrus. Bukankah dalam kehidupan kekristenan kita juga bisa terjebak yang sama kamang dotinang dok napo sebulung. Kemudian kita berkata, ketika kami mengikut Kristus apa yang kami dapat? Ketika kami mengikut Kristus, dungi dohoron nama, ketika kami melayani, apa yang kami dapat ninna hita. Holandang sesuai di perdalan nguluta, dungi pitor, mulai mamogok dengi. Nah, mulai ahado teh ngambek ninna bahasanya, mulai meragam maulah dengi.
Iyo, toy mak dang diau be, di hamu ma pungwani nai na to kan. Toy mak dang diau. Mau mai sudah na kan. Dang diau be, dang robi au tu sermon ni sektor nami na museng. Ala tikki hami majabui hape otik naro na museng to kan. Tu jabu nami na museng. Ale pos loro hadang arong nasongoni ate na dihita. Nah, di sini yang menjadi persoalan, tetapi setelah Yesus bangkit amang do tinang, maka kemudian seorang Simon Petrus mengubah haluan ni pakobasion ni bana, pelayanan ni bana, cara mengikuti Yesus yang benar dia temukan ketika Yesus bangkit amang do tinang. Maka kemudian yang menjadi sentral pemberitaan Petrus adalah Kristus semata, bukan lagi berbicara tentang dirinya, apa yang aku peroleh, apa yang aku dapat, dengan segala resiko termasuk resiko terpahit dan terbesar sampai dengan nyawanya hidupnya. Dia bersedia untuk mempersembahkannya. Sehingga Mang Dotinang bukan lagi berbicara tentang penghargaan, terkenal, populer, dungi gabe dokma, bado gabe, asa gabe, selebriti, rohani ade. Ba saikon ibana, holan ibana, dangi dang boy na asing, musik kan? Kita boleh hiado adong dongan songoni, bangga musik nu mencari tahun, pad di day, ba ibana do manorkan, ba ibana musik maja tikting, dungi ibana musik ngaha, ado warna, marzamita, bah, aina dia do, ba ibana musik martak, bi. Jadi songo lima bang, namanya adik kelas nami bah nggak mau bihamin naraku. Ai berarti ya dong do situan colo situan, ledang gawi bana namaraha. Na suburi ban losi bana, marakeda deh. Doh papung pilihan, ledang kita dikon di bana kan, belubu ibana masudi. Sehingga dia berpikir bahwa harus dia yang menjadi sentralnya, bukan lagi Kristus. Itu Simon Petrus yang dahulu. Tapi Simon Petrus yang baru tidak lagi seperti itu. Dia tidak menjadikan dirinya sebagai sentral ibarat selebriti rohani yang harus menjadi fokus dan menjadi perhatian. Tetapi sebaliknya setelah Yesus bangkit, maka dia mengatakan hidupnya pun dia serahkan. Dia berikan karena apa Mang Dotinang? Karena dia sudah mengenal Yesus itu dungi, dia tidak ingin mati konyol dengan mati untuk dirinya sendiri. Tetapi dia sudah bersedia mati untuk Kristus. Di tengah-tengah kehidupan dohot ngulun di mana. Baru kita, nang pikir, songoni do nang, dia dong aku perhaladu ade, alias doroha, molo mereng kecepatan ni ahon ada warna, molo songon wifi ade, moliate masongon kencang do dengan perhaladu nadi, ada warna, agak bibi Bandung repor mandaun, tawai songonon siap memang, tawai songonon siap memang, itu hal na positif. Waduh, itu semakin bisa kita tingkatkan juga, terlebih marhite di dalam tabadongan para halado menyensintua, maka kemudian semakin banyak yang bisa kita lakukan dan kita kerjakan di bagasan dangadong be keragu-raguan nanti. Nah, on mana taida musimnya berikutnya kamang do tinang marhite pengalaman nih daripada seorang Simon Petrus di bagasan kehidupan dohot ngeluna. Ternyata salib itu adalah rencana Allah untuk menyelesaikan, menuntaskan apa yang menjadi pergumulan, kemudian apa yang menjadi musuh daripada manusia itu, yaitu taringotu kematian yang selama-lamanya. Maka kemudian tabernya kamang dotinang, Allah mengubah hal yang dianggap kegagalan menjadi jalan keselamatan. Ada perubahan di bagasanna. Ketika simbolis mengirim kematian Yesus dan orang-orang yang membenci Yesus, maka kemudian itu adalah akhir dari hidup daripada Yesus, maka kemudian tidak ada lagi, maka kemudian hanya Didok Rohana Sida sebagai tokoh saja yang pernah hidup dan melakukan kebaikan, melakukan mujizat. Tetapi ketika kebangkitannya, maka kemudian akhirnya mengubah semuanya dan segala sesuatunya. Tuhan sanggup memakai hal yang terburuk sekalipun juga di bagasan kehidupan dot ngeluta kamang dotinang untuk boleh menghasilkan nadumenggan, naumuli di tengah-tengah kehidupan dot ngeluta. Maka kemudian jangan apatis amang dotinang ketika dalam kondisi yang terpuruk bagaimanapun kita kamang dotinang. Tak ingat ma, adong do debata yang mampu mengubah segala sesuatunya dan semuanya.
Bahkan di tonga-tonga ni keterpurukan ipe, tak ingat mah hadir doa debata. Allah hadir di situ. Tuhan ada di situ. Bersama dengan kita, maka kita kemudian tidak perlu khawatir. Karena apa? Karena ada Allah yang menolong kita, memampukan kita. Allah ini ketika kita bersuka cita, bukan karena tidak ada penderitaan amang dotinang, tetapi karena Tuhan berdaulat. Bahkan di tonga-tonga ini, penderitaan, hamaolon, natadupi, sesulit apapun dan sesusah apapun yang terjadi dalam kehidupan dunia. Asongan na mulai niyan pakorhon na te. Ajugalo na parporangan ni. Asongan na mulai naik te. Ano te? Piga-piga BBM. Jadi berpengaruh do tu. Na mulai songan na naik ko aka aro karna. Harga-harga. Itu teh. Akai nang. Bah, songan na kok songan na hilala kay na ni na di reforman dodor babale ate mak. Berjudo berarti naroha. Tak pola gawe akhirnya mangido tambahan sian ama. Itu teh. Oh, mangido do. Ini naroko lang di kondisi na songoni, songon jamita na lewati amang do tinang nakok BBM, molo hapor sioni kon. Ekon nakok do. Amin. Songon na ninget do amin na. Songon dala guru jadi na. Ay waro ngai pikir waro amang nakokon. Ay kon nakok hapor siaw na masya tokan. Be, ulu do sipata gabe marputor waro teh memakayon, memberdayanon, menggunakan. Tapi bereng makamang dotinang, termasuk di dalamnya adalah bagaimana Tuhan sanggup memakai hal yang terburuk sekalipun justru untuk menghasilkan yang terbaik. Allah dengan cara Allah sendiri, termasuk dengan ahadnya dopi oleh Yesus di tonga-tongane pelayanan iban. Allah ni tak pula ragu kita, alai tong mata tangyak ko na deh. Aka pemimpin nasi juga rukungnya semua nasi dah. Dang mangnya itu perbedaan, ade. Tatangyak ko ma tulang tasi tramade. Isi dapat museng. Pemimpin Irania de. Patatangyak ko ma dohot nadi Israel de. Saya mua ma karena peperangan tidak akan pernah menghasilkan kebaikan, tetapi pasti akan kehancuran di bagasanna. Nah, ido museng na taida kamang do tinang marhite ahana pinasa ni si Petrus di bagasan na dikutip ibana sian pasal menakina kamang do tinang. Petrus mengutip Mazmur Daud untuk memperkuat kesaksiannya di mana sesungguhnya Petrus tidak sedang berbicara tentang pribadi Daud, tetapi tentang Kristus. Berek kamu maju kamang do tinang, kemenangan Kristus itu telah dinubuatkan jauh sebelumnya. Adorang sohehibana sudah dibuatkan tentang kemenangannya. Marhite sian ayat 25 didok dungi seorang Simon Petrus nang Daud mandokon dia akan terus berfokus kepada Tuhan di ayat 25 nakin. Besarnya persoalan yang dihadapi tidak membuat fokusnya berubah, apalagi aporsionna gawe terbagi akamang do tinang. Dapat dua kon didok nakin bahwa dia akan bersuka cita dan jiwanya bersorak-sorai amang do tinang, maka kemudian akan membuat tubuh kita tentram. Itu amang do tinang. Bado molosonang pakilalatta. Song natabudo pamatang ta. Itu teh. Alay molo mulai nga. Molo nga mulai kumaton. Marpangotak tu dia mamuseng. Hah? Ay, marpangotak madu sude. Ido. Ay sianot do parzolo. Dungi gabe. Sude mahatsit. Nah, alani dulu hita. Tarsonggo tu dong ngata bayan ato hari sehat do. Sonari ngaci to ninda ngacitan. Nah, ngasongono namanya tokan. Karena itu, ayo dok kita amsal deh. Hati yang gembira adalah obat. Itu. Alani unang olohamu. Wah. Alani unang olohamu. Itu. Unang olohamu udang bergembira. Ngari dok, hati yang gembira adalah obat akamang do tinang. Baik dah. Ketika sudah dimulai dari hati kita, itu nakin bersuka cita di dok ayat 20 nakin dan jiwanya bersorak-sorai, akhirnya melahirkan akan membuat tubuh kita tentram.
akan membuat kita menjadi nyaman, akan membuat kita merasa senang di bagasan kehidupan dot ngelutak kamang dot tinang. Ale molo nunga mulai marsahit sian pikiran. Pamat pangotak matu sudia te. Pangararati masudi. Iro. Dok huting ni halak pe ulung ai ranati. Memang dok sorok ka saya nyonin kan. Abeda nganok persoalan tu si ale gabi sahak do tu si. Abeda lagi bereng panangkat akan asing. Memang dak dok kasih nyon bisa di hari gabi ahai kan unaing. Sudah mak tambah memuseng berhubungan tadi waktu keluarga dot akan asing. Olah ni pakulingi ya nakona. Hobe do ahai maksudnya tokan. Ala nunga parjol mulai sian. Iro. Ala ni undang uludang gembira kamang do tinang. Kita mulai dari rasa gembira seperti yang disebutkan dan bersuka cita dan kemudian akan membuat tubuh kita tentram, tubuh kita merasa tenang, maka kemudian marpangotak masudia kamang do tinang ate. Ale dongan. Madang ingot be. Amata sa stop pul. Ana, kad di sidohana. Iro. Jadi dungi mars paingotan ate. Eko sonang doni nahida bersukacita walaupun menghadapi beban yang berat dan sulit, tetaplah bersukacita dan tetap bersorak-sorai karena ada Allah. Dungina patuluhon didokon bukan kematian atau kebinasaan menjadi tujuan dan alamat akhir, tetapi disebutkan di ayat 8 adalah kehidupan. Ido nagabe tujuan dot alamat akhir marhite kehidupan kekal na dijajihon debata di tengah-tengah kehidupan dot ngeluta. Alanya kamang dot tinang dot dongaku parhalado. Marilah kita melayani dengan penuh sukacita, dengan penuh sorak-sorai. Baik doh honak udah. Abiga huria Nabi Nulus. Kebetulan adong sada huria, nah ya adong dua pengalaman huria. Nah hampir tak inna songoni. Baik bah. Hampir putar dungi paras madokot sama awan inna. Saya ada doh wae namang do tinang, hudok do Tuhani. Tuhan dang huriak ku huriai. Huriam do. Ale itap nina boy tarbae nao. Huula obar tu parsuromu. Pamuliate mari Tuhan tah. Akhirnya gabi boy dinggan dungi gabi boy ayo kita melangkah maju. Songoni donang di tonga-tongani pelayanata. Daripada saya loja maburai. Dongi saya loja maburai mandokang wadak kaseya. Saya sudah dak kaseya. Habis energi untuk sesuatu yang negatif, kemudian akan membuat kita menjadi rugi dan akhirnya tidak lagi bersukacita. Karena apa? Karena sudah dirampas oleh pergumulan naborat dohot namaol di bagasan kehidupan dohot nguluta akamang nutinang. Maka minggu jubilate mengajak kita madulupulup. Minggu jubilate mengajak kita bersukacita. Asa memuji debata ido nakin marhite lasrohaku jala madulupulup suaraku. Nangpe mengadupi hamaolon hita. Ido jubilate. Jala ido puncak ni jubilate di tengah-tengah ningulak na porsia kamang nutinang. Kebangkitan Kristus itu adalah merupakan jubilate. Olop-olop yang tidak bisa terbeli, olop-olop yang tidak bisa tergantikan oleh apapun di bagasan kehidupan dot ngeluta. Tetapi olop-olop yang harus terlihat dan tersaksikan dalam kehidupan orang percaya jalan naing manyan. Bukan hanya kita secara pribadi, dak kolak kita kamang dot tinang dot apa sebulung. Tetapi bagaimana kita semuanya mengajak yang lain untuk ikut berjubilate. Baik dah. Ido nakin dia pistil nakin amang dot tinang. Dungi dok, langit dan bumi bersukacita nina di ayat 30 sada epistel lakin amang dotinang. Dungi gemuruh laut dan padang beria-ria ayat 32. Dungi ayat 30 amang dotinang di dok pohon-pohon bersorak-sorai. Ternyata di dok sian episteli dot godang di tulisan ni par pasalmen amang dotinang bukan hanya kita ternyata yang panggilan untuk bersorak-sorai, untuk bergembira, tetapi juga semua ciptaan Tuhan yang lain, bahkan langit dan bumi dengan caranya ikut serta bersukacita. Mari dia mai, mari kita dipanggil untuk boleh mengajak bumi ini juga bersukacita.
mengajak kemudian alam ini juga boleh bersuka cita amang dotinang. Malu nunggata mulai amang dotinang dari diri kita, ibarat seperti harus ya kamang dotinang dungi gabe berpengaruh tunasi ngade. Malu nunga dimulai sia kita bersorak-sorai bersuka cita, kemudian anggota keluarga kita, kemudian dengan yang lainnya, dengan para halado pe, dot akan asing. Nah, itu tabuna. Alain do kami nuaing hampir 10 bulan walau marsermo kami bersuka cita do kami. Itu saya terus matangnya kok kamu songoni kami ate. Amin. Saya bersuka cita do. Ada perbedaan pendapat juga bersuka cita. Itu biasa. Ay mulu saruba dos sudah terus partehe. Kadang-kadang ngitung variasinya. Bagi, tetapi bagaimana kita boleh bersuka cita? Dan tidak hanya kita, tetapi memulai dari kita dan kemudian bagaimana alam semesta dan semuanya, maka kemudian ingatkan sukacita kebangkitan Kristus tidak hanya ditujukan kepada kita saja amang dan inang dan apa sebulung. Tapi orang yang percaya dipanggil untuk tidak egois, di mana seolah-olah bahwa sukacita itu, sorak-sorak itu hanya milik dan kepunyaannya amang dot inang. Gabehingot ma dung sidung mangapuli na budari. Bitor pa Jepang mahami dohot padita jurito. Dongi dok. Beta. Lama jo hita tusan mangopi niku peninggan. Jadi makatatai mana sidah. Jala dapot tu sian nasida mang dotinang atas penutupan TPL. Nah, Epurus kita berupaya di lobby. Lapa Jepang di Singapura, oleh pihak nasida, lapa Jepang di San, dongi lapa Jepang di Panama. Oleh Epurus kita katakan tidak. Kalau memang di dok paditata nakin situasinya hanya dalam beberapa bulan, tapi suasananya sudah langsung berubah. Ada segar udaranya, dan sebagainya dalam nipe taksong na lewati bibenering. Ada perubahan, benar ada dampaknya bagi pekerja di situ. Tetapi merasakan perubahan yang begitu luar biasa. Edo nasida do mandokon alahiado, tiki disuarakon dohot dongata oleh Eburusta, itu uskup do tu pastor nadong dongata Katolik dongi dok bui nina. Tetapi jangan ada dusta di antara kita dan sida. Kalau memang mau berjuang dapat tu mamuseng si anong padita saut, padita jurito juga orang yang paling keras untuk mendukung statement itu juga untuk menutup tentang TPL itu. Songon lima akamang do tinang, molo sutugu nakin songon si Simon Petrus bahwa satokit deh kan yunaing. Habis buka mamuseng. Tetapi pertaruhannya sangat mahal, bagaimana ancaman yang dialami, teror dan dialami, tetapi puji Tuhan pada saya tatangnya kok mak seperti Epurus tahu itong sehat ade. Nah, jalaboi dalam kondisi na selamat nangpe dalam kondisi do situasi nasongoni. Nah, onma panggilan akamang tina panggilan tidak berjubilate. Bahkan berjubilate kepada semua, ajakan kepada semua. Demikian juga dalam pelayanan kita di tengah-tengah kehidupan dot ngeluta nang dongaku nanang mancalo tohonan di son. Biarlah pelayanan kita melahirkan sukacita, kegembiraan, dan sukacita nang diakar ruas ni huriatta. Dan gabi sebalik nade. Gitu. Alepos doroha ditulu halak dengan parhalalu di son akan burjuru sudi. Apalagi ditopang oleh ina natulu. Jadi akenang. Ada mau menangyak terus. Nah, dan itu yang dikatakan oleh Martin Luther, keberhasilan reformasi bukan dari dirinya, tetapi karena berkat dukungan doa dari istrinya, Katarina von Bora, manangyak kon marjom-jom. Aut juga dia mang dotinang, molodang denggan ulaun pakobasion, niamatay, molo ina na parhalado, manang inatay pakobasion na, para tehe, marsak dohamu son pendamping na, akadongan na majal tohon manang pendamping na, marsak do tehe, war tehe, kamang dotinang arong dison amang sida butar isir bete, adong burman inang burman dison, isir bete museng. Wah marsak dohamu mo lima bege. Ya inang ngongkong perong dison. Abere ngamang utasui dangi, pasti marsak dohamu bege dangi. Tetapi justru sebaliknya, bagaimana peran dan andil pendamping juga sangat
perlu saya terus matangnya kok kamu dukung ma walau menurut kamu pedong nahurang akamang do tinang ate dinang natulu ya tak semangat dalam mendukung menopang kita tidak lagi Simon Petrus seperti sebelum daripada kebangkitan Kristus nakin mariti apa dapat kami alenunga Jepang tak dapat tak terlebih yang termahal itu adalah keselamatan yang dianugerahkan dan kemudian bagaimana kita dipanggil untuk terlibat dan aktif dalam pelayanan itu. Baik dah. Tanya kamu mak. Asa marti kay margogo amang natuluan nate. Tarlumubi baik dah. Moloso ina do parjulo manang yakon. Bapak lagi mah. Pros ni Huriana, kayo naing. Parjulo tong pendamping itu mendoakan terus menerus. Kemudian bersama dengan jemaat juga kamang do tinang. Pahamu pe unang lupa manang yakon nate. Baro itang yako kamu do kami teh di bagas tabe. Olas songon na sayap sa bulod do bege ipe denget. Tangyako ninna. Itu. Teruslah mendoakan amang dot inang. Nah, Allah huwato kami do keterbatasan nami. Kami bukan menjadi manusia Superman, Superwoman, tidak. Tapi juga yang penuh kelemahan, maka kemudian perlu didoakan terus, disemangati terus, dimotivasi terus, asa marhitei. Maka kemudian kita boleh bersukacita dan kemudian semuanya boleh berjubilate amang dotinang. Bukan malah sebaliknya deh. Kalau nitabalhon ay memang amang si Exxon dakasiyaon. Pitor tair PB mana masing detong. Dang dia dobe. Ay memang on dakasiyaon. Pitor tapaka luar mamang masing tong. Nah, alay na tulu halak dongan para luison dang tipe na songoni. Maka kemudian sukacita yang berakar pada kebangkitan, maka kemudian tidak akan bisa terampas oleh apapun itu amang dot inang. Bukan karena hidup kita mudah, tetapi yang paling utama adalah bukan karena keadaan yang baik, tetapi karena Kristus telah bangkit. Ido jubilatet tanah perjulu. Maka kemudian berakar pada kepastian, yaitu kepastian kemenangan Kristus atas maut, dan bukan pada perasaan sesaat. Dan Roh Kudus memberikan kekuatan. Songonima di amang natuluate, dohot didampingi oleh inang. Tuhan memberkati, Tuhan menolong, Tuhan menyertai. Edo jajita akamang dotinang. Bere kamu jo di tertib acara na parpudi sahali ujul mancalo tohonan. Menarik do kurimangi di siamang dotinang di tike mancalo pasu-pasu sai di parrohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus mahamu marhite-hite tod di parbadia maka burjuhon siulon muna na pinasahat Tuhamu sadarion asa marsangap debata di tonga-tongani hurianai ninna lagi. Nah, maka kemudian seorang yang sudah mancalo tohonan di bagasan nguluna, dia sudah selesai dengan dirinya, dia bukan mau menjadi selebriti rohani. Karena apa? Asa marsangap debata ninna di tonga-tongani huria. Maka kemudian apapun yang dia lakukan, apapun yang dia kerjakan, apapun yang dia perbuat adalah karena diparohai debata Allah di leon hagogoon dan kemudian supaya Tuhan boleh dipermuliakan di tonga-tongani hurianai. Selamat makubasi di tonga-tongani huria tahun jalala margogoma dia kapakubasion menyusul mana ikan teh onom nai menyusul mana onom nai ade sampai sedang proses dope tapi tertuming guneng ro daong ay sedang dibohal dope nasida terus amang dotinang batong mata tangyak konate pamuliate ma dia kapangajari dohot amang padita saud sirait ade mambohali marhite saya ulo masuk to learning dangi untuk mambohali asalam mamora asalam kaya dan kemudian akhirnya bisa melakukan pelayanan yang terbaik. Amin martang yang meta. Mauliate ma di pasahat rohanami to depanmu alahatam naong paingotok kami di bagasan tikyon ni Tuhan asa toktong kami marulupulup marjubilate di bagasan parlaningulu nami nang pe gudang tantangan gudang hamaulon gudang dope naso terwujud nagabi pangiduan sihol ni rohanami nang marhiter ragam ni akahamaulo na huwadupi kami Tuhan ala dipaingot hodo kami
asa toktong kami marulup-ulup. Toktong kami marlas ni roh kali Tuhan, di bagasan ho Tuhan. Ala nunga monako, nunga hehe wali Tuhan. Pas mabai kami, gabi semangat madalani parngulun nami ala nunga hehe Tuhan. Patujulu ni hayun ni akan aporsia, akan amonangi di bagasan ho wali Tuhan. Moliate di ho Tuhan, utangnya kok kami, di amanami calon situa na tulu na didukung oleh ina nami dinalaho macalo tohonan di aris sadariona li Tuhan. Tuhan hodo macu na sida gabi na posom alani urupi dongani asa margogo Tuhan laho mangulakon ulaon tohonan na pinasat mutu na sida Tuhan. Dito ngatongani sektor, dito ngatongani huria Tuhan. Di botohodo Tuhan, godang do ulaw na pinasat mi Tuhami. Dang margogo kami molo mga sahon gogo nami, bahkan malo nami Tuhan. Aleholan mga sahon ho mahami Tuhan. Disude pardalning ngulo nami, nang disude pelayanan nami. Pasu-pasu ma akay na nami ali Tuhan nang mendampingi ama nami. Rap dohot keluarga nang ianakon. Asam martiga be memotivasi menyemangati di pakubasion ya kana posomon. Losongoni manang kami salutna nangakaruas ni huriam Tuhan. Naikon rap manangyakon akan aposom asa margogo kami akan aposomon ali Tuhan makubasi di tonga-tongani huriamon ali Tuhan. Moliate di ho hutangnya ko kami ruas ni huriam na marastroha marte ulang tahun usia. Dot ulang tahun pernikahan di bagasan sa minggon. Ale Tuhan siako do kajang ni umur. Lam tabamu pasu-pasu las ni roha 7 lo anaw na le Tuhan. Tuganup pribadi lepas pribadi. Tuganup keluarga lepas keluarga. Asa hot toktong di tonga-tongani keluarga. Jalaboy toktong marsia olongan ali Tuhan di tonga-tongani keluarga. Ya karuas ni huriam dari bagasan parsahiton. Upasat kami tuhuali Tuhan, asa lehonomu gogo, lehonomu semangat, asa marti gabi, toktong semangat akar ruas ni huriami ali Tuhan, molo marukil, alenya kapar sahiton, naso marhaucu ngadope, rodi saat di bagasan tikon, unang loas par sahitoni, gabi merampas sukacita nasida, ale hotma di bagasan ho ali Tuhan. Moliate madihu Tuhan. Pinuji maguarmu. Marti Yesus Kristus martang yang kami Tuho. Amin. Ta puji matuhatta huhut ma tapasahat piliata.
Matorus som ayat 2 akabawa sude. Ayat 3 akabawa sude. Jesus sudah hita. Sonang ayat 4 oleh nakaparpuan sude. Sudah hita. Olan musik.
Noaing sahat mahita, ima tu acara na manjako situa, tapuji matuhata marede mahita sian ukede nomor 770. Laos Roma, yaka dongan ane mancalo tohonan, songon naung ta patupaji erna salpu. Noaing pinasa matu amata sekretaris Surya lama jahaun pangutusion situa songadot syarat dohot ulaun hobar tu aturan peraturan AKBP. Hamanginang uja hamima pangutusion syarat daud ulau situa HKBP hobar tu aturan peraturan HKBP 2002. Pangutusion situa ima nama jalo tohonan situa sian HKBP marhite-hite padita resort hobar tu agenda HKBP. Syarat gabe situa sada ruas nama ngelehon dirina gabe situa ni huria. 2. Narigas marminggu dohot mandohoti parpadanan nabadia. Tolu naso hasurahan pangalahona. 4. Naumotik umurna 25 tahun. 5. Hipas roha dohot pamatangna. 6. Mamolus pendidikan naumotikna sekolah lanjutan tingkat pertama. 7. Na pinilit ni ruas yang tonga-tonga nasida tinotopon ni rapot parlado partohonan. Ulau situa HKBP, sada songon natar surat di agenda HKBP. 2. Patupahon padidihon nani hipu. 3. Patupahon statistik ni ruas di lunggukna manang di wikna B. 4. Mandohoti sermon dohot rapot ni situa. 5. Pasahaton pasu-pasu sopola mangapehon tangan. Ulau ni situa, hobar tu natar surat di agenda HKBP. 5. Naparjolo. Pangulani huria do nasida, mamata-mata hondongan akan apinasaha tu nasida. Dohot mangaramoti parangen nasida. Molo di boto nasida, na hurang ture parangen ni manang ise, ikon pisangon nasidai, manang pabuan nasida, tu guru dohot tu padita asa di pature. Napaduahon, mandas-das dongata tu parmingguon dohot manakasi alana ubahen nasoro. Patuluhon mandas-das anak boru sikola asa odop ro. Paupaton manikira kana marsahi jala paturehon nariko tu nasida dohot nasa natar patu pasa. Alana rumikot pasingoton hata ni batatu nasida dohot tu mangyakosa. Napalimahon, mangapuli akan marsak, paturehon akan nadangol dohot napugus. Paunopon mangapuli akan sibelebegu, akaparugamu na asing dohot akan nalilu, asa dohot marsaulihon hanguluan na pinatupan ni Tuhan Yesus. Napapituhon, mangurupi paturehon akaguguan dohot ulaw narikot tu harajau ni debata. Otpe hamuna hinaholongan, naeng takas boton nami burju ni rohamuna mangaradoti ulaun hasituoni. Iba ini alusi amuma na usukunon tohamu na parcolo. Na olo dohamu mamarangehon parangena tama di jolo ni debata dohot di jolo ni jolma.
napaduahon, na olo do hamu majalo ulaun hasituaon songon na hopa jojor odeng tu hamu, napatuluhon, na olo do hamu mangaradoti sude, sian nasa roha do sian nasa gogomuna hobar tu hata ni dewata, molo naung sadaro hamuna mangului jala marpadaton sude nai, di jolo ni debata do di jolo ni dongata nasa uriaon dok kamuma alus muna. Atong marsi jalangan mahita pabohot ni padan munai jala pabua na olo do hamu mangula ulau ni debata rap dot hami sada-sadama. Atani debata di pancakonon ni situa di AKBP Reformanda Resort Bandung Tengah di amata situa Profesor Dr. Eng Hilman Ferdinandus Pardede di mana dicakon di hari Minggu jubilate 26 April 2026 parmahani hamuma punguan ni debatana di hamu unang songona pinaksa sian las ni roha mayuto debata unang ala pangomuan hailaun sian rikot ni roha ma sada Petrus 5 ayat 2. Sai diparohai debata amani Tuhan Yesus Kristus mahamu marhite-hite todi parbadia maka burjuhon siulon muna napinasa Tuhamu sedarion asa marsangap debata di tonga-tongani purianai. Amin. Atau di debata di pancakonon ni situa di HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah di Amang Tonggo Oradoa Hotauruk ST di Minggu jubilate 26 April 2026 ope hamu akadongan nah holongan marsihoho jala somuba uba mahamu jala lam sumurung matok tong di bagasan ulau ni Tuhani ai di boto hamudo dan magopo halujur muna di bagasan Tuhani. Sada Korintus 5 ayat 50. Sai diparohai debata amani Tuhan Yesus Kristus mahamu marhite-hite todi parbadia maka burjuhon silon muna napinasa Tuhamu sedarion asa marsangap debata di tonga-tongani purianai. Amin. Hatan debata di pancakonon ni situa amang Raja Hotmatua Anwar Marbun SSI. Nah dijakon di hari Minggu jubilate Minggu tanggal 26 April 2026 di HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah. Sian rohamuna ma ulahamu nasa sibainon muna songon natu Tuhani dada tujolma ingot amuma sian Tuhani do haulo muna sitianoni balos ni Tuhan Kristus ima oloi hamu. Kolose bedutulu ayat 20 Rodi 1 2024.
Sai diparohai debata amani Tuhan Yesus Kristus mahamu marhite-hite todi parbadia maka burjuhon silomuna na pinasahat Tuhamu sadarion asa marsangap debata di tonga-tongani purianai. Amin. Pinanggido tu dongana baru itabalkon asa mardopak ruas ni huria akaina berada di sampingnya. Tehoton macarata nama ihut amang do tinang hamu ruas ni HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengaon. Jakon hamu manasida di bagasan dame. Sude mahita manggogo tu mangyakon nasida. Asa majadi ulau nasida. Huhut makorho nasa ngapon ni tuhata. Mare de mahita. Pinasa matiki tu korpar halado. Molodongan na baru tabalkon sian tempat nama marede.
Tikion laho madokata sian situan na baru macalo pasu-pasu. Shalom. Amang padita na huhaulongi hami, amang padita resort, amang padita Agus Victor Sidauruk, amang padita fungsional, padita Jeffrey Mansormin, amang pendeta Saud Sirait, amang inang sude dongan parado dohot sadok ruas ni HKBP Bandung Reformanda. Parjoloma tapasahat hami hamulia teon tutuhat tade bata perdenggan bahasa ala asini rohana napalwasok kami sadarion macalo ulaon marhobas gabe situa di HKBP Bandung Reformanda. Di boto hami dodang alani hagogon nami manang haboyon nami sadirion alai ala asia ni rohani di bata sabingdo. Los pasat hami mah mau lihat godang tu amang padita Agus Sidauruk, amang padita Jeffrey Mansormin, amang padita Saud Sirait. Nah, lu bisa tahu non nunga mengajari hami salilingot gabe bohal nami gabe parhobas di huriam. Tong doh pasat hami hamuliateon tu amang padita Najolo, amang padita Burhan Sianturi, dohot amang padita Erhan Nababan. Nah dohot tong mengajari hami. Mau lihat ke godang mah tu akadongan parhalado, aka senior hami. Nah nunga mangalehon tikina mengajar-ajari hami junior naon. Songo dia gabe situana burju. Dohot pasat hami hamuliato tu aka inang perdijabut kami. Nanaong maniako kami ngon hami learning saya tok mah kami di ulaut pasiuton namion tongdo upasat hami hamuliateon tu akka ruas HKBP Bandung Reformanda na sude na nunga mendukung kami sian kami gabe calo situasi tahun 2020 pas satu sadarion tong ma pangido kami dukungan sian amanginang saluhurna di pakobasion namion dirajumi rohanami do ke ulaun namaol gabe situa alanii upangido kami ma dukungan tangiang tu hamu sude sian amang padita aka dongan parhalado sian aka ruas HKBP Bandung Reformanda saya dipergugui mahami gabe parhobas na setia na serep maroha jalan nama kaholongi huriata songon Kristus maka holongi huriana. Molo adong dibere kamu amang padita amang akadongan parhalado nasopola so tikos dope pangalohan nami manang keluarga nami dipanggil rohan nami pasingok mahami. Saya anggiat ma marhite pakobasion namion lamar sangat ma goarni debata. Na parpudi sidung parmingguanon adong do di parade hami saotik sipanganon amanginang sude ruas na rosa darion dipangoi do rohanami do rimah hita mars panganon dung sidung permingguanon mau liate. Iya, dongi pinasa ma tiki tu na mewakili ruas ni huria laho mandokon selamat. Mau lihat berdasarkan jumlah SMS yang masuk hari ini Auba terpilih lo mendok kata jadi akan harus terpilih maklum hama teh mau lihat itu hatta punguan nomor tua di Begasan Kuare Yesus Kristus mendok mau lihat itu hita di Begasan Arianon rak marpungu di hita lamar minggu sekaligus penahbisan pendet akasitua nawin baru di gereja HKBP Reformanda. Luar biasa do memang anggosian mamereng jabatan ni halakon opeh ya di Reformandaon gabi situa di pasu-pasu profesor. Di pasu-pasu muse adong raja. Raja Marbun. Adong muse ngadong tonggo ale ora doa.
luar biasa do mang, puji Tuhan lah. Kita tangiang do bahasa-bahasa ma di pasahat kami tua kasih tua yang baru. Amang profesor, perdede, amang utauruk, dong amang marbun. Tong ma nakin tong dolil pedita ayat. Aupe adong ayat memang. Dung konsultasi tu bang ayau. Bang ay mendokon loma tong malian ayat isaden na. Jadi Sian Petrus 5 ayat 2 dan 3 parmahan hamuma dorbian ini bata na adong dihamu. Jala radoti hamuma nasida dang pola marswada alai sian nasaroha dang ala makalamohon upanaroa alai sian lasni roha. Tugas nadok-dok do molo parhadadon. Dang na tuhasangapon pribadi. Alay tuhasangapon ni dibatado dohot parhubasun ni huria. Saya dipasu-pasu tuhata mahamu mangulaw-ulaw na badiyaon. Mangaramoti huria. Mangajaryak kanaposo manopot na marsahit dohot markongsi di ulaon ni Kristus. Hami huria, jemaat huria, HKBP Reformanda siap. Lau mengurupi jala takasdo, mardongan di begasan pekobesion. Unang lupa, dang adong purna perlu dihamu dung sonang rohamuna di ben Yesusi. Jadi selamat bertugas matu padit situan tolu. Tadi dia dua-dua nih, bamolo amang inang perdedian non, molo agak naik kiluan las rohani nangi horowate. Dung paduk situ amangin na ada yang molo buru nami son molo agak merniak sautik betul mak berarti hurang rajin amang utauruk ada yang molo amang raja marbun tenang do stabil do postoroha dikasih tuan atau tulun alana molo kubek molo informasi sian pendeta summa cum laude lulus mereka dengan penuh berkat Tuhan. Jadi selamat bertugas ma. Mulai mari minggon maragenda masada-sada di sini mahita mulai mahitir-hitir di sini ya teh. Jadi pos rohanami tong do di bogasa tong di porbadi hamu haduan lau mangula di huriata. Boleh ya buti ma. Ta puji matuhata marede hita nomor 672 ayat sada laos mulak ma dongana bermajar tohonan tu inganan laos jongjong meta salutna marede mahita. Tatangnya ko mapiliata tu ada penebata martang yang mahita. Ale de bata manami na di bano gijang hodo harorwani saluhut si lehon adenggan dok naso libasa na maliutus. Upasat hami masian na nilomitu hami pilihan nami tuho. Sai calo mai gabiwap na khusus di julom. Pasu-pasu mai jalaramoti aso para siang hami pilihanon. Pati bulu konar comu di tonga-tongani huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam mutada hami godang ni silen mitu hami. Asalam girgir haman omoliate tuho. Marhite-te Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Upasa
rohanami dari Banua Gijang, sai pinar badia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malom menurham di Banua Tongon songon di Banua Gijang, lehon matuhami saudara nanguluan siap hari, sesa modosanami songon panesanami di dosa dongan amar dosa tuhami, una kami tugion tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Mambo di bakasan damai jalama pasu-pasu siat tu hatta. Di pasu-pasu dari ramoti Tuhan di batamaho. Di sondakon Tuhan di batama bohina tuho jal asi maruhana midaho. Di dopakon Tuhan di batama bohina tuho. Jala di pasoron ma damena tu todim. Waras madihita, jala selamat hari Minggu. Sokono ma museng partoding na kamang dotinang, parjulu marputo mahami, rap do na baru majalo tohonan, dungi hujo hami manon akadongan parhalado, rap dohot amang padita saut ade, saut sirait, baru non Roma nang calon situ atau ngade. Nah tujulu tu gelombang na berikutna, dungi hupikir mabatang yang mangan nong pinasa manong tu amang padita saut sirait ade. Oke. Beta, 7 mahita. Ya, dong sidung hamian non, rap mandohot keluarga pangulan agok tiki, tu sama, inang padita saut, inang padita resot, dohot inang padita borus tanggang.